Essor Béthier, Saint-Paul. Essor David, SHN Saint-Paul. Les deux sont finalistes des championnats de France, un est champion de France et l'autre vice-champion de France, cadet. Marca Erwan, CSPJ Saint-Denis. Rouget Tiziano, champion de France minime 2015. Soumou Kylian, CH Tampon. Abira William, CH Tampon. Richard Kenny, SCHM Saint-Paul. Rouget Luciano, CH Tampon. Richard Olivier, SCHM Saint-Paul. Le plus jeune de l'équipe, Cuvelier Alain, SCHM Saint-Paul. Et Adolphe Julien, CH La Plaine. Il n'est pas là, il y a Roigna également, Nicolas, CH Tampon. Troisième essai pour Sougou Yann, CH Tampon. Allez, on va l'encourager. Allez, Kylian, fixe bien ton dos. C'est fait, ça. Allez, bravo. Bravo, Kylian. Et c'est bon. Bravo. Bien réussi. Premier essai, 50 kilos. Oui. Bravo. 50 kilos. Oui, allez. Bravo. 50 kilos. Lé méshan la-dsi. Allez. C'est bon, le plus jeune athlète de la compétition. Doucement, doucement. C'est bon. Ah oui. Il est vrai qu'il y a un courant d'air pour les dépens, donc ça a tendance à partir vers l'arrière. C'est pour ça. Allez, bravo. Pas mal, ça. Bien. Bravo. Se prépare à suivre Adira William. Allez, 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 allez. Bravo. Bravo. Allez, Alain. Il va le refaire tout à l'heure, c'est pas grave. Allez, Erwan, au-dessus. Voilà. Fini Richard. Premier essai, 60. Bravo, bravo. Allez, David. Allez, faites. Allez, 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 allez. Allez, hein. Allez, oh. Allez. Bien. On va faire une affaire, hein. Elle grandit, hein. Hop. Oui, elle est faite. Allez, allez, allez. Ah. Voilà, la côté. Allez, allez, allez. Ça monte facile, ça. Bravo. Bravo pour Tiziano. Nicolas, préparez-vous à suivre. Ah, c'est bien ça. Bravo. Oui. Participer au tournoi international de Maurice. Il résiste. Ah. Se prépare Richard Olivier. Se prépare également Roigna tout de suite après. Ah. Pas fini, les